Фи махуэ фӏыуэ, хъыбарыщӏэхэм фыкъыдогъэблагъэ, езыгъэкӏуэкӏыр Хъуэст Алимщ. Мэкъумэш хозяйствэм теухуауэ Францием щызэхаша гъэлъэгъуэныгъэм Урысейм и щӏыналъэу плӏым я лӏыкӏуэхэр хэтащ. Абыхэм ящыщщ Къэбэрдей-Балъкъэрри. Уеблэмэ, ди республикэм и павильоным хуэдэу убгъуа щыӏакъым. Выставкэм щыӏащ цӏыху минищэ бжыгъэхэр. Порт де Версаль гъэлъэгъуэныгъэ центрыр хъуащ мэкъумэш хозяйствэм и иужьрей ехъулӏэныгъэхэмкӏэ щызэхъуажэ щӏыпӏэ. Ди республикэм и ӏэнатӏэ нэхъ ину 90-мрэ правительствэм и лӏыкӏуэхэмрэ я хамэ къэрал лэжьэгъухэм иращӏылӏа зэгурыӏуэныгъэхэм тету проект зыбжанэ ди деж пхагъэкӏынущ. Мэкъумэш хозяйствэмкӏэ Францием икъукӏэ зэфӏэкӏышхуэ къегъэлъагъуэ, ӏэнатӏэм щылажьэр цӏыхухэм я 2% къудейми. Абыхэм я лэжьыгъэ убзыхукӏэр ди республикэм къыщыгъэсэбэпынымкӏэ ӏуэху къыхалъхьэнущ. Республикэм и унафэщӏ Къанокъуэ Арсен хэтащ Къэрал советым и зи чэзу зэхыхьэм. Урысейм президентым зэхиша зэӏущӏэр теухуат щӏалэгъуалэ зэчиифӏэхэм я ӏуэхур дэӏыгъыным хуэгъэза къэрал политикэр егъэфӏэкӏуэным. Медведевым зэрыжиӏамкӏэ, щыпсэу щӏыпӏэм и адэ-анэм мылъку яӏэм емылъытауэ, сабий зэчиифӏэм и зэфӏэкӏыр къызэригъэсэбэпын ӏэмал иӏэн хуейщ. А мурадыр къайхъулӏэн папщӏэ ӏуэхум егъэщӏылӏа совет щхьэхуэ къэралым къыщызэрагъэпэщынущ. Къанокъуэ Арсен зэӏущӏэм къыщыпсэлъащ икӏи къытеувыӏащ управленческэ кадрхэр гъэхьэзырыным. Къэбэрдей-Балъкъэрым программэ щхьэхуэм тету апхуэдэ щӏалэгъуалэу 190 иригъэджащ. Республикэ бюджетым абы тригъэкӏуэдащ сом миллионищэрэ пщӏейрэ. Контрактым зэрыщыубзыхуамкӏэ, республикэм иригъэджа щӏэныгъэлӏ ныбжьыщӏэхэр яужькӏэ нэхъ мащӏэ дыдэу илъэситхукӏэ Къэбэрдей-Балъкъэрым хуэлэжьэн хуейщ. Щӏалэгъуалэр ирагъаджэ министерствэхэмрэ ведомствэхэмрэ къат заказхэм тету. Къищынэмыщӏауэ, Къанокъуэм зэхуэсахэр къыхуриджащ къэрал органхэм я зэӏущӏэхэр, нэгъуэщӏ зэхыхьэхэр щатха реестр зыхалъхьэну. Жэрдэмыр Медведевым диӏыгъащ. Есэнтӏыгу къалэм щекӏуэкӏащ Кавказ джэгукӏэхэр жыхуиӏэ культурэ-спорт фестивалым мы гъэм егъэкӏуэкӏынымкӏэ къызэгъэпэщауэ комитетым и зэӏущӏэ. Хабзэ зэрыхъуауэ иужьрей илъэсхэм ирагъэкӏуэкӏ зэхьэзэхуэхэм хэтщ къанэ щымыӏэу Кавказ Ищхъэрэм щыпсэу лъэпкъ псори. Пасэрей спорт лӏэужьыгъуэхэмкӏэ я зэфӏэкӏ къагъэлъагъуэ, лъэпкъхэм я зэхуаку дэлъ зэпыщӏэныгъэр ирагъэфӏакӏуэ. Урысейм и президентым и лӏыкӏуэу Кавказ Ищхъэрэ федерал щӏыналъэм щыӏэ Хлопонин Александр нэгъабэрей фестивалым и пэ къихуэу жиӏауэ щытащ апхуэдэ зэпеуэхэр 770 гъэ пщӏондэ екӏуэкӏыну зэраубзыхуар икӏи къэралым абы мылъку зэрыхухихынур. Лъэпкъ спорт лӏэужьыгъуэхэм къищынэмыщӏауэ Кавказ джэгукӏэхэм олимп зэпеуэхэри хагъэхьэнущ. Иужьрей зэхыхьэм Къэбэрдей-Балъкъэрым и командэм къытекӏуэн къахэкӏакъым. Ди спортсменхэращ 770 гъэм и чемпион хъуар. Къищынэмыщӏауэ, апхуэдэ ехъулӏэныгъэхэм я фӏыгъэкӏэ мыгъэрей фестивалыр ди деж щызэхашэнущ. Ар а зэӏущӏэм щагъэнэӏуащ. Къэбэрдей-Балъкъэрым и унафэщӏ Къанокъуэ Арсен зэрыжиӏамкӏэ, икӏэщӏыпӏэкӏэ зэхьэзэхуэм зыхуэгъэхьэзырын щӏадзэнущ. Фестивалым зыщрагъэубгъуну я мурадщ Спартак стадионым, Абхъазым и цӏэкӏэ щыӏэ утым, театр щхъуантӏэм. Налшык цӏыхубзхэм я къалэ советым щызэхалъхьэжащ хьэпшыпхэр зэхуэхьэсынымкӏэ фондым и лэжьыгъэм кърикӏуахэр. Илъэсипщӏ хъуауэ абы щызэхуахьэс хуэмыщӏахэм, зи щхьэ закъуэу къэнахэм, зыхузэфӏэмыкӏхэм папщӏэ щыгъынхэр, нэгъуэщӏ хьэпшыпхэр. 770 гъэм яхузэфӏэкӏащ дэӏэпыкъуныгъэм хуэдитӏкӏэ хагъэхъуэн. Зи ныбжь хэкӏуэтахэм, зи ӏэпкълъэпкъ сэкъат зиӏэхэм, бын куэд щапӏ унагъуэ хуэмыщӏахэм сэбэп яхуэхъуным илъэс къэси холӏыфӏыхь МЧС-м и лэжьакӏуэхэр, Горзеленхозым и унафэщӏхэр, гущӏэгъу зыхэлъ нэгъуэщӏ цӏыху куэди. Уеблэмэ, языныкъуэ ӏуэхущӏапӏэхэм иращӏылӏа зэгурыӏуэныгъэхэм тету фондым зыкъыщӏагъакъуэ. Социальнэ лифткӏэ зэджэ ӏуэхугъуэхэмкӏэ комиссэм и зи чэзу зэӏущӏэр щекӏуэкӏащ тезырхэр щагъэзэкӏуэж федерал службэм Къэбэрдей-Балъкъэрым щиӏэ и къудамэм. Гущӏэгъур и лъабжьэу, хабзэм ебакъуэхэр гъащӏэ узыншэм къыхэшэжын мурадкӏэ зыхаша лэжьакӏуэ гупым тутнакъым исхэр тезырыр щыщхьэщах щыӏэщ. Ӏуэхум щыхэплъэм деж къалъытэ законыр къызэпызудахэм зыкъызэраумысар, зэрыщӏегъуэжар, ипэкӏэ щӏэпхъаджагъэ зэрамылэжьар, тутнакъым исыху хъарзынэу зыкъызэрагъэлъэгъуар. Гулъытэшхуэ хуащӏ социальнэ дэӏэпыкъуныгъэ яхуэщӏынымкӏэ, гъащӏэщӏэ ухуэнымкӏэ, суд зытращӏыхьахэм зыщӏагъэкъуэну щыӏэ ӏэмалхэм. Комиссэм къыхашэ диным и лэжьакӏуэхэри. Иджы цӏыхуитхум я ӏуэхур къаӏэтати, тӏур яутӏыпщыжыну лъэӏу комиссэм итхащ. Зым тутнакъым зэрисынур дагъэпсынщӏэнущ, зыхуей-зыхуэныкъуэхэмкӏэ нэхъ хуэсакъыу. Къэбэрдей-Балъкъэрым щиухащ мини-футболымкӏэ чемпионатыр. Мыгъэрей зэхьэзэхуэм миграцэмкӏэ федерал службэм республикэм щиӏэ и управленэм и командэм нэхъ лъэщ къахэкӏакъым. Къанэ щымыӏэу зэӏущӏэ псори къахьащ, зэ закъуэ зэрыгъэтекӏуакъым. Иджы еплӏанэу УФМС-м и футболистхэм кубокыр къахьащ. Чемпионатым тэмэму зыхуэгъэхьэзырын папщӏэ Тут Анатолий и унафэ щӏэт тренер штабым лэжьыгъэшхуэ иригъэкӏуэкӏащ. Регламентыр гумызагъэу зрагъэщӏащ, мини-футболым и хабзэхэм щыгъуазэ зыхуащӏащ, уеблэмэ командэ лъэщхэм я трансляцэр зрагъэлъэгъуащ. Миграцэмкӏэ службэм и лэжьакӏуэхэм мурад ящӏат чемпионатыр къахьынуи, ялъэкӏ къагъэнакъым икӏи къехъулӏащ. Дяпэкӏи илъэс къакӏуэ чемпионат щыӏэнухэми дыхэтынущ, Алыхьым жиӏэм, иджы япэ местэ къэтхьыну иужь дитыну. Щӏэблэщӏэ къэхъури, ди командэм щӏалэ къыхыхьари дгъэджэгунущ, нэхъыжьхэм дэплъейуэрэ япэ местэ къахьыну иужь идгъэтыну. Налшык и командэхэу Дружба, Вымпел жыхуаӏэхэри текӏуэныгъэм икъукӏэ щӏэбэнащ. Чемпионатым и футболист нэхъыфӏу къалъытащ Кульбаев Марат. Гъуащхьэтетхэм щыщу Кантиев Сергей нэхъ зэфӏэкӏ къигъэлъэгъуащ, Мер Азэмэт гъуащхьауэ нэхъ лъэщщ. Зэкӏэ аращ зи гугъу фхуэтщӏынур, узыншэу фыщыт, хъыбарыфӏкӏэ Тхьэм дызэхуигъазэ.